Club Junta, building better Africa. Wapatirani kanizindi ni kisomanyo endapo yamba mitu yake. Loya mlembi wa nkulu wa chipani cha MCP ya Richard Chimwendo Banda wati boma likusunga nkulu yumo mosatsata malamulo. Unduna wa zaomoyo wadandaula zakukwera kwa chiwerengero cha anthu mwakupezeka ndi nthenda ya kolera. Nthambi za nyengo yachenjeza kuti mvula yamphamvu igwa madera ena mdziko lino sabata ino. Ndipo munkhani zina dziko la Uganda latsutsa zoti lili ndi malingaliro ofuna kugwetsa internet nthawi yachisankho. Tindizi komanso zina zambiri tikhale limodzi. Tiambe ndi nkhani yoti loya wa mlembi wa nkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP ya Richard Chimwendo Banda wadandaula kuti Chimwendo Banda akusunga mosatsata malamulo. A George Jefferson Kadzipatike ati apolisi sanatsekulire Chimwendo Banda mlandu uliwonse ngakhale patha sabata zitatu tsopano kuchokera pomwe anawamanga. Iwo afotokoza zambiri. Current watu ndorino anamangidwa pa 12 December 2025 ndero wakhalali kundende masabata opitira atatu. Molingana ndi malamulo amayenera ayimbidwe mlandu ndithu akamuuze milandu yake pa court. Kunena kuti inuyo mukuzengedwa mlandu wakuti ndipo iye uja ayankhepo kuti akukana mlandu akapena kuvomera. Zimene zisi zinachitike mpaka pano. Ndeti manena kuti nde kumusunga kundende munthu onena kuti sanayimbidwe mlandu moteromo nde kuti ndikuphwanya malamulo. Tinapempha sobelo pa 24 December ku High Court kuti iwo Chimwendo apatsidwe belo kuti mlandu wawo aziyendera kuchokera ku nyumba. Ndi achacha anatiuza kunena kuti atumiza chigamulo cha belo pa email. Komano mpaka pano chigamulocho sichinafike. Ndeti kungodikirabe. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha President Peter Mutharika kuti asainire bilu yosintha lamulo la thumba la ndalama zachitukuko cha madera ndi kulola kuti ndondomeko zoyenera zikonzedwe zotsogolera momwe thumbali lizigwirira ntchito. Mkulu wa bungweli Robert Mkwezalamba wauzatira nkhani kulilongwe kuti kulephera kuvomereza lamuloli kusokoneza ntchito maka zachitukuko zosiyanasiyana zambiri mulipoti la John Paul Kayuni. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha President Peter Mutharika kuti asainire bilo yomwe ikufuna kusintha malamulo a dziko lino kuti mwazina pakhale thumba lapadera la chitukuko cha madera Constituency Development Fund CDF. Wapampando wa HRCC Robert Mkwezalamba wati thumbali lithandizira kukhazikitsa ntchito za chitukuko za madera zosiyanasiyana zomwe zingathandizirenso kupititsa chitukuko cha dziko lino patsogolo. Mkwezalamba komabe ati pakuyenera kukhazikitsa ndondomeko zapadera zoti zizitsogolera kukhazikitsa kwa thumbali kuti zinthu zichitika poyera komanso kuti thumbali ligwiredi ntchito yake. Ndiye kuzera mu kusisa lamulo limene ku parliament ifenso timachiona chanzeru kuti pakhale ndondomeko chizungu chimati guidelines zimene ziwunikire kuti kodi chithumba chimene chiziyendesedwa bwanji. Ngati njira imodzi yolepheresa zimene zimachitika mbuyomo kuti ka MP mwina amabweresa anthu omanga mlatho. Koma wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform Benedicto Kondowe wati President Mutharika asasayinire lamuloli mmene lilili. Akondowe ati lamulo lomwe aphungu a nyumba ya malamulo analivomereza lili ndi kuthekera kolowetsa ndale pakayendetsedwe ka thumba la CDF. President asawumirizidwe kusayinira lamulo limene likamba kunena kuti aphungu a nyumba ya malamulo sakufuna kumvera zimene anthu ena akunena kapena kuti nthawi ikupita. Koma ndikhani yolemekeza malamulo. Chifukwa tikatero ndiye kuti tikwalola nyumba ya malamulo kuti azipanga china chilichonse chimene iwo akufuna. Nyumba ya malamulo posachedwapa inavomereza lamulo lomwe lili m'manja mwa President kuti alisayinire lomwe likupereka mphamvu kwa aphungu a nyumba ya malamulo kuti azitsogolera momwe thumba la CDF lidzigwirira ntchito zomwe mbali zina sizikugwirizana nazo. Ndine John Paul Kayuni. Unduna za moyo wadandaula za kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi nthenda ya kolera kuchokera pomwe munthu oyamba anapezeka mu Novemba. Mneneri munduna wa Adrian Chikumbe wati pano pomwe sukulu zatsekulira ophunzira aonetsetse kuti akutsata njira za ukhondo pofuna kupewa kufala kwa nthendayi. John Paul Kayuni wadzanso ndiripotire. Mneneri munduna wa za umoyo Adrian Chikumbe wati maola 24 apitawo
mdziko lino mwapezeka anthu awiri omwe akuwakayikira kuti akhoza kupezeka ndi nthenda ya kolera ndipo akuwayang'anirabe. Achikumbe alangiza kuti pamene sukulu zatsegulira, anthu akuyenera kulimbikitsa ukhondo osati msukulu zokha komanso m'malo onse kuphatikizapo m'misika pofuna kupewa kufala kwa nthendayi. Maola 24 apitawa sipanapezeke wina aliyense ndi kolera, koma kwapezeka oganiziridwa ku Lilongwe awiri kuti atha kukhalanso ndi matenda amenewa a kolera, ndiye tikuwafufuza. Ndiyo dandaulitsa kuti matendawa akupezekabe, makamakanso tikuopa kuti pano pamene sukulu zatsegulidwa ndikofunika ndithu tiyesetse kutsatira njira za ukhondo. Womenyera ufulu wa zaumoyo amaziko Matemba walimbikitsa oyang'anira sukulu kuti aonetsetse kuti akulimbikitsa ukhondo msukulu zawo ndi kupewa kuti sukulu zikhale malo omwe nthenda ya kolera idzifalikira. Masukulu ayisese ndithu kuti zonse zofunikira za ukhondo zili mchimake, kuti ana amene apita ku sukulu asapezeke kuti apezeka ndi matenda amene wa kolera. Komanso tipadziwa kuti masukulu ambiri fupi ndi masukulu anthu amanga mabizinesi osiyanasiyana, kugulitsa katundu, ena kugulitsa zokudya kumene. Ndikukhulupirira kuti asukulu komanso akunduna za umoyo ayendera anthu amenewa kuti ayesetse kuti zonse zimene akugulitsa malo akugulitsa ndi ukhondo. Kuyambira pa 1 Novemba 2025 pamene munthu woyamba anapezeka ndi nthenda ya kolera mnyengo ino, unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti mdziko lino mwapezeka anthu 15 ndi nthenda ya kolera. Ndine John Paul Kayuni. Akuluakulu a ndende mdziko muno ati chiwerengero cha akabwerebwere ku ndende chachepa kuchokera pa 30 pa 100 aliwonse kufika pa 20 pa 100 aliwonse, ndipo ati izi ndikamba ka ntchito yobwezeretsa mtendere pakati pa olakwiridwa ndi olakwa yomwe amati Restorative Justice and Peace Building Initiative pa Chingelezi. Hastings Jimani ndi zambiri mulipotiri. Mneneri wa ndende mdziko muno Steve Meke wati program yobweretsa mtendere pakati pa olakwa ndi olakwiridwa ikulimbikitsa kuthesa mkwiyo pakati pa manja a olakwa ndi olakwiridwa. Ameke ati panopa chidwi chawo chili pakuthandizira kukhululukirana pakati pa eni ake olakwa akaruka ku ndende ndi olakwiridwa. Tikulimbikitsa mikumano ya mabanja amene kuli munthu amene adalakwira nzake ndi mabanja amene kuli munthu amene adalakwiridwa. Komanso tachilimika kukumana ndi anthu m'maderamo kuti adziwe ubwino okambirana ngakhale kuti winayo ali ku ndende, koma cholinga choti mikwiyo kapena nkhawa zimene zilipo zithe, kuti wina amene ali ku ndende akatuluka adzalandire bwino ndi anthu amene azikhala nawo ku midzi kapena ku matawuni. Izi tutaona kuti zikuthandiza kwambiri, ndipo tikhoza kutsimikiza kunena kuti chiwerengero cha anthu amene akubwereranso ku ndende chachepa. Victor Muhango omwe ndi mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education and Advice CREA ati nzokoneresa kuona kuti ambiri akatuluka mu ndende akukhala osinthika kwambiri. Tisakuyamikira ma-NGOs ena ake amenenso amaonjezera zimene aprisoner akupanga ngati ifenso ndi ma-trades amene mapulisa ma-prisoners. Ndifosangalala kunena kuti tikamayenda m'mizimu tikapeza anthu amene aja kuti anathandizidwa ali ku prison akupanga chimozimozi. Ndi aprison wagwira ntchito yotamandika kwambiri. Malinga ndi Ameke panopa ntchitoyi ili mu gawo lachiwiri, ndipo ati gawo loyamba lachitika zaka zitatu zapitazi. Malo mwa Zodiac kuno Balaka, ndine Hastings Jimani. Chimanga cholemera matani 2,640 mwa matani 103,000 agawo loyamba la matani 200,000 omwe dziko la Malawi linagula ku dziko la Zambia lafika mdziko lino kudzera pa chipata cha Mchinji Mwami. Galimoto zonyamula katundu za ku Malawi komanso Zambia zokwana 88 ndi zomwe zakhala zikunyamula chimangachi kuchokera pa 1 January kufikira lero. Blessings Kangombele ndi ripoti. Pa 31 December chaka chatha, dziko la Malawi linayamba ntchito yonyamula chimanga cholemera matani 103,000 mwa matani 200,000 omwe lidagula mdziko la Zambia. Kuchokera tsikuli, pano galimoto zonyamula katundu zokwana 88 zadutsa kale pa chipata cha Mchinji ndi kulowa mdziko lino ndi chakudyachi, malinga ndi akuluakulu pa chipata cholowera cha Mchinji. Mmawa wa Lolemba galimoto zonyamula katundu 56 za dziko lino komanso Zambia zanyamula chimangachi kuchokera ku chipata mdziko la Zambia, chomwe chikuyembekezereka kukatsitsidwa ku nkhokwe za boma za National Food Reserve Agency ku Lilongwe. Masiku apitawa nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi
inati ntchito yobweretsa chimangachi kuno kumudzi ikuyembekezeka kutsirizika usanafike mwezi wa Machi chaka chino. Kumbali yake nduna ya zaulimi mdziko la Zambia a Ruben Tolophiri anati boma lawo lithandizira kuti chimangachi chifike kuno ku Malawi mu nthawi yake. Dziko la Malawi linagula chimangachi ku dziko la Zambia pogwiritsa 137 billion kwacha kuti athandizire anthu omwe alibe chakudyachi mdziko lino. Kuonjezerapo chimangachi agawiranso manja omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi nyengo ino ya mvula, malinga ndi nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi. M'malo mwa Zodiac kumchinji ndine Blessings Kang'ombe. Mukona nkhani pano pa Zodiac ndipo ndine Chisomo yoyenda tisanapitirire tonenso mitu ya nkhanizi. Loya mlembi wankulu wa MCP Richard Chimwendo Banda wati boma likusunga mkuluyu mosatsata malamulo. Unduna zomwe wadandaula zakukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe awapeza ndi nthenda ya kolera. Nthambi yona zenyengo yachenjeza kuti mvula yamphamvu igwa m'madera ena mdziko lino sabata ino. Ndipo munkhani zina boma la dziko la Uganda latsutsa zoti ili ndi malingaliro ofuna kugwetsa intaneti nthawi ya chisankho. Tipiteni nkhanizi. Nthambi yona zenyengo yachenjeza kuti mphepo yomwe ikudutsa ku Mozambique ichititsa kuti dziko lino lilandire mvula yamphamvu kuyambira lachitatu sabata ino. Koma mkulu wa nthambi ya Lucem Tiratira wati namondwe wa Grant yomwe wakhala ali pa nyanja ya India kwa masabata atatu tsopano watsika mphamvu zomwe zikuonesa kuti palibe chiopsezo cha mvula cha namondwe yomaka ku dziko lino. Zambiri mu ripoti ili la Imon Perengo. Amalawi ayembekezere nyengo ya mvula yamphamvu kuyambira lachitatu likubwerali, pomwe nthambi ya za nyengo yati yapeza kuti kusintha kwa mpweya m'dera la Mozambique kukhudza dziko lino. Mkulu mu nthambi a Lucem Tiratira adapereka chenjezo pa mvula yamphamvu imwe igwe mdziko linoyi lero lolemba kapena mawa lachiwiri. Iwo akuti Amalawi adenkhawa kwambiri ndi mvulayi, osati namondwe wa Grant yemwe wakhala ali pa nyanja ya mchere ya Indian kwa sabata zapitazi. Amtiratira atsindika kuti dziko lino silili pa chiopsezo chokhudzidwa ndi namondweyu, ponena kuti watha mphamvu ndipo safika kuno ku Malawi. Ife maso athu pakali pano tikuyang'ana mu Mozambique Channel momwe mukuoneka kuti mukhozanso kubadwa ka low pressure system kena kake kamene kakhoza kutibweretsera mvula yochuluka ku Malawi kuno. Oti mwina lero kapena mawa tikhala tikumapereka chenjezo. Katswiri pa zaulimi a Ronald Chilumpha wati kupitirira kwa mvula yamphamvu ngati iyi ndi chisonyezo cha kusintha kwa nyengo pa dziko lonse. Iwo apempha alimi kuti ayike njira zapadera zochotsera madzi m'minda mwawo pofuna kupewa kutaya fetereza yemwe anathira kale komanso kuonongeka kwa mbewu. Fetereza ameneyu ndikuti mwachidziwikire wambiri sagwiritsidwa ntchito ndi mbewuzo, apezeka kuti wapita limodzi ndi madziwo. Ndiye ndi bwino kuyang'anisisa kuna kuti kodi munda mwanga muchichitika nchiyani. Mwina amene ali nkuthekera akhoza kupanga mapulani ona kuti mwina tibweresemonso fetereza wina, koma kupita chitsogolo dalangiza alimi pano munda umene tayika manyowa okwanira, mvula ikachuluka kuonongeka kwake kumakhala kobwerera pambuyo, kumakhala kumverera kona kuti mbewu imachitabe bwino, chifukwa kuti dothija limakhala masuka bwino. Dziko lino lakhala likuyandira mvula yamphamvu kwa sabata zoposa zitatu tsopano, zinthu zomwe zachititsa kuti kukhale madzi osefukira omwe akukolola milatho ina ikuluikulu, mbewu komanso nyumba mwa zina mdziko lino. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Ndipo bungwe la Beautify Malawi lati lili mkati mosanja ndondomeko zake za zaka zisanu pamene likuyembekezera kugwirira ntchito yake maka zothandiza anthu mdziko muno. Modzi mwa akuluakulu ku bungweli Adengiswayo Jere wanena izi pomwe mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Gertrude Mutharika amapereka kathandizo maka la katundu osiyanasiyana kwa anthu aulumali okalamba komanso amasiye kwa tiye tsabango mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili la Rachel July. Poyankhula utatha mwambo wopereka thandizo kwa anthu amdera la mfumu yayikulu Tsabango ku Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Beautify Malawi Adengiswayo Jere wati ndi khumbo la mayi wa fuko lino Profesa Gertrude Mutharika kuonetsetsa kuti anthu osowa akufikiridwa m'magawo osiyanasiyana. Ajena atiposa chidwapa bungwe la Beautify Malawi lilengeza ku mtundu wa Malawi ndondomeko yawo ya zaka zisanu yamene atathandizira anthu osowa kuti m'malo mongothandizidwa athe kumadzipezera zosowa za pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku pawokha. Iwo ayamikiranso banki ya NBS komanso Nico Holdings kamba kugwirana nawo manja kufikira anthu ndi thandizoli. Ndondomeko limene tibwera loposa chodwa ndonena kuti
tiuze anthu kuti kodi ngati Purify Malawi masomphenya athu mzaka 5 zikubwerazi tipanga zinthu ziti ndi ziti. Ndipo posachedwapa tikhala tikuwauza anthu anzathuzo atolankhani kamukumvanso kuti ngati masomphenya athu tikuyang'ana dera ilo ndilo, koma zimenezo zikhala mbali imodzi ya zimene tikupanga dziko lino la Malawi pambali ya ukhondo ndi thanzi la moyo wa munthu. Ndipo mkulu wa banki ya NBS Avizenge Kumwenda watsindika zakuzipereka kwa banki yawo pothandiza anthu osowa m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Ifeyo mogwirizana ndi abim ndamene ali maganizo amene akuti atifuna tithandize anthu akuluakulu okalamba ndi ana ovutika osauka. Ndiye ife tinaona kuti ndi chinthu choyenera kuti ifeyo tigwirane nawo manja wathandiza pa ntchito imene iyi. Thandizoli lomwe mwazina ndikuphatikizapo ufa, mafuta ophikira komanso sobo ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. M'malo mwa Zodiac kuno kulilongwe ndine Rachel July. Yemwe anayambisa mpingo wa Showers of Blessings Apostle Dr. Joshua Jamali Milanzi wapempha anthu andale mdziko muno kuti adzigwira ntchito yawo modalirika komanso mokhulupirika. Polankhula pomwe amakhazikitsa mutu wa chaka chino wa mpingo mu mzinda wa Blantyre, Apostle Dr. Milanzi wati kutumikira anthu mokhulupirika nkofunika kwambiri pa ntchito yotumikira miyoyo ya anthu komanso kusangalatsa Mulungu. Kuchokera ku Blantyre, Christopher Sande watsandiripotiri. Mtsogoleri wa mpingo wa Showers of Blessings Apostle Dr. Joshua Jamali Milanzi wati atsogoleri andale ndi adindo ena mdziko muno akuyenera kugwira ntchito yawo mokhulupirika kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Iwo apemphanso a Malawi kuti nthawi zonse adzilankhula ndi kuchita zinthu zofuna kutukula dziko lawo. Ndi wina aliyense mtsogoleri wa ndale wa business kandi wa zamaphunziro wa chipatala tiye tikhala anthu okhulupirika. Tikatero dziko lino Mulungu alidalitsa. Ndingwalankhula Malawi ansanga kuti tiye tisafunire zoyipa za dziko lathu. Chifukwa timalitemberera dzikoli ndi pakamwa pathu. Wina aliyense atenge udindo olifunira zabwino dziko ili. Mkulu yemwe akutsogolera ntchito yolalikira kufikira anthu 1 million ku mpingowu, Mbusa David Kaitano Phiri, wati mpingowu ugwiranso ntchito yothandiza anthu osowa powapatsa chakudya, zovala ndi zina zambiri. Tima agawiranso anthu ochepekedwa. Pali anthu ena amene ali osowa zakudya, ena osowa zovala. Ndiye ifeyo timaonetsetsa kuti tifufuze tipeze katundu ngati ameneyo tikapita kalalikira anthu uthenga wa Mulungu tikwanitsenso kuagawira zosowa zawo zakuthupi. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Munkhani zina akuluakulu mdziko la Uganda atsutsa malipoti akuti akukonza zogwetsa internet sabata yamawa pomwe anthu mdzikolo akhala akuponya voti. Chipani chotsutsa mdzikolo chakhala chikudandaula zokhudza nkhani ponena kuti boma likufuna kulepheretsa omwe akufuna kumazagawana uthenga wazotsatira zachisankho pa internet. Lachitatu sabata latha kampani yogawa internet ya Starlink yalengeza kuti yayimitsa ntchito zake mdzikolo italamulidwa kutero ndi akuluakulu a boma. Izi akuti zakolezera mphekesera zoti boma lili ndi malingaliro ogwetsa internet kumeneko. Abanso ndewa mbere bankhani zathu kumatisanasiyana tonenso mitu yake. Loya mlembi wankulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda wati boma likusunga mkuluyu mokuswa malamulo. Unduna waza umoyo wadandaula za kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe apezeka ndi nthenda ya kolera. Nthambi yona zinyengo yachenjeza kuti mvula yamphamvu igwa m'madera ena mdziko lino sabata ino. Ndipo munkhani zina boma la Uganda latsutsa mphekesera zoti akufuna kugwetsa internet nthawi ya chisankho. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com mnaindi Somanyoenda. Club Junta, building better Africa.